Abinag nutum chikana? Sukua Purte. Ha? Sukua Purte. Sukua Purte? Purte? Purte. Acha. Jora Purte do oka tai lena? Apa ya? Ama ba. Acha. Neltan sabin juri ko, gati ko, aling Krishna Bhat mingo pade sabin ko ikir jibon te johar, ando HH Live re sabin ko apeman ko ela darom. Tisiñe khobor lo tani huju kana okona chi adan ge abu sabin ge chi 1980 re okona kand hubayan teya. Endo okon nen kand re okona chi Goa goli kand mente bo adan geya. 1980 re okona abu Adivasi ko ladai hubaina chi endo chimin abu ho ko mayam atuina ando chimin ho ko hoto serom seno. Nen goli kand re chimin ho ko sahid ena chi nen abu disum lagid ako jibon senoena dolabu endabu nen khobor padabu seno. Endo nen goli kand re okon ko hoto serom senoena en ko nutum lekate ako hatu ando thana post ena kon jagara bue. Endo nen khobor rebu ayume lagid nen video rebu tainche ando ako khobor bu ayume cha. Bihar lagido bano, chi Jharkhand lagido bano, pure Bharat borso lagid abue ho ko ako hoto serom ko odiana ando jibon senoena, endo ako nutumin kaji bue, okon ko sahid abue disum lagid ako jibon senoena. Jura Purti, gram Bundu, post Jetia, ando thana Tonto. Ando dusra number ko lagid Iswar Chandra Sardar, gram Koria, Koiram, ando thana Goilkera. Ando tisra number bu lendo Chaitan Champia, gram Bai Hatu, post Goa, thana Manoharpur. Ando chauda number bu lendo Jitu Soren, gram Jojo Gutu, post thana Goa. Panchwa number re Bagi Deogam, gram Jojo Gutu, post thana Goa. Ando okona jo che number bu lendo Chuni Hansda, gram Hatna Beda, post thana Goa. Satwa number re Ganga Hembrom, Kuruya Churu, Chidia, thana Goa. Chambo Randa, gram Bada Ponga, post Chidia, thana Goa. Ando 9 number bu lendo Chandra Lakuri, gram Chudgi, post Chidia, thana Goa. Endo tising bu nel kada ayum kada bu chi okon ko sahid ena ko ako nutum ando ako hatu ando thana post ena sabin bu ayum kada. Endo ek bar jarur bu leleya chi ako parivar en ho ko okon okon ko na do sabin ko parivar do kaling milona, endo okon ko chi na Jura Purti akin parivar ko lo buchaya te ako jagar ko ayum ya okon sthiti re mena ko. Abinag nutum chikana? Sukua Purte. Ha? Sukua Purte. Sukua Purte? Purte? Purte. Acha. Jura Purte do oka tai lena? Apa ya? Ama ba. Acha. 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 Kaka, ama kaka. Iya, iya, kaka. Ako chimin sange ko tai lena? Ako undi boya re? Ako undi boya? Iya. Baro ke king, mene do ita engar ini. Iya. Iya, iya. Akin baro ke. Ando ape undi boya chimin mena pe? Aling baro ke mena do. Baro ke. Baro ke mena pena? Baro ke mena. Acha. Jura Purte, Sukua Purte. Sukua Purte, acha. Namsi Koi. Acha, Namsi Koi. Ando ni Jura Purti sambandh matlab relationship do chini? O, acha. Ape akin jibon jodi mente. Acha. Endo parivar ya uncommon, ayum kana. Uncommon aben chimino mena ko. Acha. Kaji ben nimino mena ko mente. Ya. Ini do. Kuyun, anen re bonga kana. Ada kuan ko do? Ya, cuma re. Kuan ko, kuan ko. Kuan ko baro ya ki. Oh, acha. Ada. Baro ya ki. Acha. Abu rajya lagid tidin abu pure Bharat borso ko ladai kina te ako jibon senoena. Endo nentar abuna jan sarkar kote jan subidha ko ben nam kada ben? Kaling nam kada. Kaka. Acha, acha. Chilike muru kana mente mete kada chaba. Minta muju. Ina tege tonto bolo kore paiti namiana. Tumte. Ente anyu nang sabeti ya tai kin ente ka hon minai. Ente hon minai ente kabu. Ente eke sabe aya hon. En kuyun kala ka sabe. Ene ente ende kage en hon. Mar, mar, endo. Ani uring ge tai kin ani kuti hon be kade ini gongki. Acha. Gongki nya. Lai re, iya, iya. Lai re tai. Imite gojena apu do. Iya, 5 mahina re bage ato uring do, larai ten do. Aben do kaben manai tai kina? Kaben manai tai kina aben do? Chike do sabin ko do andolankari ko sabin muse namen chike do mana. Inka gele seno lelinya ko. Depinga chike mente ai. Polisi ko lelinya. Dorka ko lelinya. Iya, iya. On janam do marang iya jonom ki ing. Dubbe, oborba, iding. Ente ko lelki. Ente ko foto ki ing. Aben jab lai re ontai kin miteng, ende miteng, aben war ni kaben kaji chi nikai minanya aben sena mali kana kaji ko? Iya, kaji. Kono soben ko kuwa muti parte ko seno re. Ende dandi ko do. Wan ko lika gin kaji kire ting. Dande ko ako. Oh, sente ka padao. Dande ko ako bang. Mido do, mido ko ira sumen, ira sen. Ene ingkan suma. Iya, kui ko ko seniana. Ene ko to pora tani mite kui ko niriana ko, nirtu mite ko tani. 100 chalu tara mite lagul na. Acha, acha. Endo ko ngomo pa kani na abu kinore. Ko sab ko, ko ko sab ko tin, char, panch jon ko nam ko sab ko. Kui ko bar, ko bar. Mite do. Na, chilike bosor bu. Bihar sarkar tai kina, hai. Iya, iya, Bihar sarkar tai. 1980. Haan. Endo okon musing nika sabin ko jundi yan tai kina. En musing en jure porti da iya inre ge tai kina. Goi ki ko. Chike kya guliye ko iye. Ale giya misete meeting le sen lena. Ene do enang ing kaji ked neko do ko kiya chakat ked kowa, eni ko en tore led kowa, en ko hospital ko id ked kowa cha. En ko ko id ked ni, ya, bole ni iye guru mine. En ko ko id kina. Id kina te do ko nenuar tain pe. Kako go pe na neleka guli kando ba. Enre jure otai kina. Ono, iya, iya. Chondor ko tore ya. Abena japa rege? Ni mene te bachao. Koni? Chondor. Ha, ni chota. Niyo pande ko ki chapa. Acha, acha. Acha, larai astan to kako ko iya nen ko do hai. Oh, mane acha ko kya ticket ko wa bhitar. Iya, iya, dabao ked ko, uske baad 8 baje gapa tak seta, ene general office men. Iya. Ene en re ko, line re ked ko, kata ko tore rapor ko, ene bos sobo. Ene ke, en ke sena. Kada iye do kage, an larai astan. Nikuli dia, ale tai. Iya, iya. Matlab ar chakat ked. Ar chakat. Iya, chakat. Ende ko wa, ende kadar ked ko wa. Iya, iya. Gapa tak seta ko ni ol ked ko. Line re ked ko. Ene do simin ko do china ko te pair ko. Chilike muru kena mente bacha kala chaba. Chilike. Minta muju. Ina tege. Tonto bolo kore paiti namiana. Tumte. Ente anyu nang. Senior khobor ko chirgal keda chi okon sthiti re neko mena kowa. Ina ke sabse badi dukhi khobor ki dukhu jagar do ina ke chi okon ko na senoina ko mendo okon ko mena kowa saidin ko family ko lo na jukare okon sarkar ho chike samprak re bangaiya ando ninta said astan okon tare ko akowa jibon seno ne inta sunum dul leka chi akowa shraddhanjali em lagi do neta ko chi sarkar ko ko huju beta tana mendo okon ko mena kowa en family ko lo milion chi nel ko lagi do kako huju tana. Endo nenta ko nel tana chi abu Adivasi Yuva Mahasabha sangathan sa sewani. Purbi Singhbhum ᱟᱨ ᱥᱚᱨᱟᱭᱠᱮᱞᱟ ᱠᱷᱟᱨᱥᱟᱣᱟ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱠᱮᱞᱟ᱾ ᱦᱚᱨᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱠᱟᱢᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱜᱩᱴᱟ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟᱨᱮ, ᱱᱩᱭ ᱡᱚᱠᱷᱟᱨᱮ, ᱟᱵᱚ ᱜᱟᱛᱠᱟᱨᱤᱭᱟᱹ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱡᱚᱠᱷᱟᱨᱮ, ᱡᱟᱜᱮ ᱱᱤᱛᱟᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱭᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱡᱚᱠᱷᱟᱨᱮ, ᱠᱟᱭ ᱠᱟᱢᱟ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱛᱟᱜ ᱡᱩᱨᱮ ᱯᱩᱨᱠᱤ ᱡᱟᱜᱟ ᱞᱮ ᱵᱮᱴᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱚ ᱟᱛᱳ ᱞᱮ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ, ᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱜᱟᱢᱟ ᱛᱮ ᱤᱱᱛᱟ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱵᱮᱴᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱢᱡᱷᱟᱣᱮᱱᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ 1980 ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱡᱮᱸᱜᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱥᱚᱝᱜᱨᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱞᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱮ ᱮᱦᱥᱟᱥ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱟᱦᱟᱥᱚᱵᱷᱟ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱫᱚ ᱢᱤᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱩᱠ ᱥᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱛᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱤᱠᱚᱨᱰ ᱵᱚᱞᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱨᱮ ᱯᱟᱭᱛᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱟᱱ ᱠᱚᱨᱢᱪᱟᱨᱤ ᱪᱤ ᱱᱮᱛᱟ ᱪᱤ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱪᱤ ᱵᱤᱫᱷᱟᱭᱚᱠ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱟᱜ ᱟᱠᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱱᱮᱱ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱵᱟᱝ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱡᱩᱨᱟ ᱯᱩᱨᱛᱤ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱡᱳᱲᱤ ᱪᱤ ᱟᱭᱟᱜ ᱮᱨᱟ ᱛᱮ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱯᱮ ᱛᱮ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱟᱱᱠᱟᱨᱤ ᱤᱫᱤ ᱛᱮ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱮᱥᱩ ᱠᱚᱢ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱛᱮ ᱡᱟᱱᱠᱟᱨᱤ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱪᱤᱱᱟ ᱪᱤ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱩᱢᱮᱨᱟᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱱᱤᱡ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱡᱚ ᱥᱟᱣᱟᱞ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱠᱚᱥᱪᱮᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱱᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱵ ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱠᱟᱞᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱩᱪ ᱱᱟ ᱠᱩᱪ ᱫᱚ ᱡᱟᱱᱠᱟᱨᱤ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱤ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱜᱮ ᱟᱫᱚ ᱠᱤᱱ ᱪᱤ ᱮᱥᱩ ᱫᱩᱠᱩ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱛᱟᱱᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱪᱤ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱞᱟᱭ ᱨᱮ ᱥᱤᱴᱤ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ ᱪᱤ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱮᱱᱮᱱ ᱡᱚ ᱜᱚᱞᱤᱠᱟᱱᱰ ᱦᱩᱣᱟᱭᱱᱟ, ᱮᱱ ᱫᱚ ᱮᱱ ᱨᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱥᱮᱱᱚᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱪᱤ ᱮᱨᱟ ᱛᱮ ᱵᱩᱞᱤ ᱛᱮ ᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱜᱮ ᱟᱛᱳ ᱪᱤ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱵᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱛᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱤ ᱮᱥᱩ ᱫᱩᱠᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱱᱮᱱᱮᱱ ᱫᱩᱠᱩ ᱨᱮ ᱵᱟᱜᱮ ᱟᱛᱳ ᱤᱭᱟᱹ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱪᱤᱨᱠᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱟᱸᱰᱚ ᱡᱟᱱ ᱡᱤᱛᱟᱱ ᱯᱷᱮᱥᱤᱞᱤᱴᱤ ᱪᱤ ᱫᱤᱸᱜᱮ ᱠᱟᱠᱚ ᱱᱟᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤ HH YouTube channel ᱵᱩ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱛᱮ ᱠᱮ ᱱᱮᱞᱠᱟᱱ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱠᱚ ᱟᱸᱰᱚ ᱵᱩ ᱟᱵᱩ ᱛᱮ ᱵᱮᱴᱟᱱᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱵᱩ ᱟᱭᱩᱢᱤᱭᱟ ᱵᱩ ᱞᱮᱞᱮᱭᱟ ᱦᱟᱛᱩᱭ ᱛᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱟᱦᱟᱨ ᱛᱟᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱟᱵᱩ ᱛᱟ ᱵᱮᱴᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱤᱢᱤᱝ ᱜᱮ, ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱵᱩᱱ ᱱᱟᱯᱟᱢ ᱨᱮ ᱱᱟᱢᱟ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱞᱚ᱾ ᱱᱤᱢᱤᱛᱮᱝ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱞᱤᱧ ᱛᱩᱞᱩᱭ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱠᱚ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱮᱱᱛᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾